né. Grogi, Mbok. Kal ngudiang né kapak-kapak kéto. Yuk. Suud naé, jeg kenyem-kenyem ke kéné gigi bolonggong ke kéto. Hop. Wéh, wéh, kija to, kija to. Cang ada urusan jak Pak Pasek ja laku. Wéh, jang mikir madan Pak Pasek. Aduh, Ratu. Berat ada catruna I Pasek. Kén. Ternyata giginé betelah. Giginé. Kablu nu truna, mana kablu? Aduh. Demen ada cang, demen ada cang. Jeneng Iblu terus lelakut ke kéné. Kablu. Nah, enak, udah mesti gitu. Wéh, wéh, Ratu. Iblu, mondé Pak, nah, ajak anak céwék jegég, boné jot pecek sipah sabang. Kéto nah, Iblu, nah, nak gelak malu. Bé, ih, grogi Iblu no. Pesu belum mata-mata. Sini tak lapin, nah. Blu, kén kurenan né. Kén kurenan Blu ajak main. Bayu. Do cemburu to nén bapaknya dulu dulu do. Do nén mau kumis to Deddy Corbuzier apa engkén to? Nyén, nyén adané, Pak? Langka né kéto-kéto, kemu bengkok né. Langka né kéné-kéné. Yang putih-putih mau biasa nih, nih selem gudeg nih. Nih banyak saya nih, nih. Aduh, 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 aduh. Aduh. Manajer lah. Ya, Pak Bos ya. Ya, ya, siup dulu yéhnya. Wéh, siup dulu yéhnya. Ayo, mari kita menghibur. Menghibur dengan tari pergaulan. Yaitu joget bumbung suling bambu. Nganten buung beling bayu. Wéh. Nyén cang kalau nyi meling encas nya ajak karyawan. Ayo, ngalih pangibing kuda. Nah, yuk, kuda. Main, wéh. Béh, béh. Sing jantan, sing jantan. Yan, Yan. Yan, ngerujak malu, Yan. Kenal malu. Kenal malu. Nyén adan, nyén adan. Tut. Ketut tadi pesu peluh tuh. Biasang, biasang, biasang. Nah, biasang, biasang. Tut, Tut, sing kéné, Tut, umur Tut kuda né umur? 20. 20? Aduh, mungkin né jodoh cang. Saya 20, Mas, wéh. Kéné, kéné. Aduh, aduh. Cocok cang kira-kira, Rai. Cocok. Enep, peturu enep, ketekul panak cang. Aduh, aduh. Wéh, yén ia anggon awak akuranan. Engkén. Teteh médan aké. Sing, sing, sayang. Ketut sayang. Tuh apa isi di cungu selem? Menurut lo. Menurut lo. Adi cang takon, cang matakon sik kamu, wéh. Agak nih. Aing tuh naik kéto nah. Apa tuh isi di kéné? Melana Tut, cak anyang-anyang, ih, Ketut baru gisi. Tut, Tut, sing kéné nah, Ketut bang lah tunang apa sing? Sing lah, Nén. Sing lah, Nén. Aduh. Untuk Ketut, kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Aduh, nah, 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 nah. Lelakut, lelakut. Nyak cara godog. Berak né mara menék, cang kadén cang berwibawa né. Dia cara dugong ke kéné. Aduh. Artiné né menjiwai seni. Menjiwai, kéké dot ngigel né. Enggak apa orang no. Tiang dari tukang onying bapak apa no, bapak nusuk tiang. Barong. Nah, nah. Barong koné, barong, barong. Barong, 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 nah, barong. Nah. Oh, tadi ikut, tadi ikut. Sing oyong-oyong, barong di muka. Nyem-nyem magending malu magamelan mara pesu. Oh, aduh, gamelan nih. Jumunin, jumunin, jumunin. Aduh, gamelan. Jumun, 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 jumunin, jumunin. Nggih, yé, yé, Bali. Bah. Oh, gamelané alus bungut menari kéné. Cocok. Eh, ngambul, ngambul, ngambul. Eh, ganti, ganti. Sing kanggoang gamelan sih. Oleh, oleh gamelan. Aduh. Ganti, ganti. Ndasné kéné manuk kerawa gamelan. Makejang kéné, oh, barong gamelan, rendas, rendas barong. Tadi, tadi barong, barong gamelan. Tidur, tidur, bedik, Bu. Woi! Adi cana. Oh ya. Oh yes. Oh no. My God. Ci bas ngaé-ngaé jelema kerauhan apa bungut ci. Sekenan ake ci wak bo isi acara, apalagi ini acaranya ulang tahun daripada Bali, PT Bali Prasarana Fortuna. Coba miki itu, Pak Besing, coba, coba mik. Om. Oh. Ya, karyawan yang mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Ya, action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Inggih, tolong bénjang dicetak nggih, pakai baliho, dipasang di kebun binatang. Ini Bapak yang mana, Bapak? Yang di depan. Oh, beliau. Oh. Ampura, Pak. Inggih. Bapak dari Mataram, Pak? Awak telu di Mataram. Adi Mataram. Dari mana? Hah? Dari mana? Dari mana, Pak? Bali. Oh, Bali. Adi Mataram. Bali asli, Pak? Oh, Bali asli Gui, mana, Pak? Bali Gui. Mana, Pak? Kadén cang uli Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Ampura, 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 ampura. Ah, patuh ci ké. Jiwa ci dén masuk sakit jiwa deh. Kan itu udah bareng-bareng beda masuk RSJ. Dijo. Dia di ruang Drupadi, saya di ruang Yudhistira. Pidan. Iya, tahun 60 emang begitu. Di Bangli tahu RSJ, Rumah Sakit Jiwa Pusat Bangli. Pusatnya tapi tongosné di Bangli. Ya di Badung yang rumah sakit jiwa. Begitu? Gumi panas yang segar-segar jelemané. Ci. Di Bangli pejang gumi dingin. Oh. Tahun tiang tahun 60 masuk rumah sakit jiwa. Tahun kuda? Tahun 60. Men ci lahir tahun kuda? Tahun 70. Oh. Kebading ada bungut sih. Oh, ngipi bena tahun. Orang luar negeri harus bisa berbahasa. Bahasa. Oh, iya. Ci bisa bahasa Inggris. Ya, dia kan memang guide. Oh, ngelah tamu. Bakadilah nas cang ini. Ngelah tamu, ci? Weh, tamu cang ini kupit-kupit, endep-endep, putih-putih, tamu cang. Oh, ané marero di pundukané tuh? Ada bébék cang itu. Ada tamu marero di punduk, ada memang di rice terrace. Putih-putih. Putih-putih, kupit-kupit, endep-endep, tamu Jepang. Lénan ki bahasa Jepang. Bahasa Jepang, bahasa Itali, Prancis, Inggris, Belanda, takonin cang belah nih. Coba kalau bahasa Itali. Italiano, guardare, signora, cappuccino. Bahasa apa tuh? Bahasa Itali, Bapak ngajain. Oh. Asal mau misi no, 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 Itali, Italiano, guardare, signora, cappuccino. No. No, Itali. Prancis. Prancis, bonjour, watalebu. Ah. Tawang ci lebu. Lebu. Wah, né bunter anggon jukut lah. Eh, labu aja itu bungut lebu. Bungut. Kalau Jepang? Jepang akhirannya ta, da, wa, akhirannya pasti Jepang. Ta, da, wa. Jak Jepang betul. Contohnya. Watashi wa no, anata nama wa, genki desu ka, kiri-kiri, kura-kura, kira-kira, karu-karu. Jadi bahasa Indonesia sana itu dah. Ta, da, wa Jepang. Yang lainnya? Lesepat kereta keku. Artinya? Dinulis cepat, diberpikir otaknya beku. Itu bahasa Bali otok bungut sih. Ada bahasa Jepang. Ah. Sing ngelah WC. Sing ngelah WC. Tai kumura. Eh, jorok, ci, jorok, eh. Jorok bungut, ci. Betul lah masalah. Oh, di jorok punya tuh. WC kan tai kumura. Cicing, céléng, siap ngelah, ngelah WC ya. Kan sing ngelah tai kumura. Bahasa Jepang? Ta, da, wa akhirannya Jepang. Ta, da, wa artinya, akhirannya Jepang. Kalau selamat tinggal bahasa Jepangnya? Sayonara. A. A. Kantong sing misi pipis. Saku kurata. Ta. Rata. Kuluk tan lik motor. Asuku seda. Da. Kan da, da. Yén nak majalan batis té pérot. Kaki tak rata. Adi tak rata. Masih rata aku PT Bali begini. Pérot. Yén ngidupang sepeda motor sing hidup-hidup. Aki tak ada. Bahasa Jepang apa urusan aki, Bu? Mobil ci dijén aki kita mai. Nah. Bisa start dorong ci. Tuh kalau bahasa Jepang. Iya. Kalau bahasa Inggris? Yes, no. Artinya? Clash lah no. Oh. No yes. No yes. Selano clash. Di bahasa Inggris tuh I am, I, me, saya artinya. I am, me. Saya. Contohnya? Hai bi wasdung das liktor. Artinya? Cang dibi ke Badung das dilik motor. Adi bahasa Bali asalnya tuh. Ada sing nawang kata dasar ini orang kolot. I bi wasdung das kata dasar dalam bahasa Inggris. I bi wasdung das liktor. Cang dibi ke Badung das dilik motor. I bi was kan liku cek dek. Artinya? Cang dibi ke peken beli paku angon macak bedek. Itu bahasa Bali lotok bungut sih. Nah, mau bahasa Inggris. Oke. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Selamat pagi, sayang. Kén sayang. Né onyang harus kita hidup saling menyayangi. Jangan diartikan lain. Kalau kita hidup saling memukul, tidak ada karyawan yang bersatu, ada. Betul. Hidup kita perlu saling sayang menyayangi, saling mencintai, jangan saling melecing tai. Melecing tai. Mari kita saling Saling Tidak boleh saling hina. Tidak perlu saling hina, mari kita membina. Tidak boleh saling pukul. Mari kita rangkul mereka untuk datang ke PT Bali. Tidak boleh saling paksa. Lebih baik kita perkosa. Ci lima belas tadi perkosa. Ini negative thinking. Perkosa jangan diartikan perkosa wanita. Yang perkosa? Apanya yang perlu kita perkosa? Apanya? Karyawan yang tidak mengerti akan aturan PT itu kita perkosa, menjadikan mereka tertib waktu, tertib pada saat bekerja dan bekerja-kerja. Jangan perkosa wanita. Oh, gitu. Betul, Pak. Ini negatif terus kalau perkosa wanita. Ih, cang jijik ya. Yang nepukin? Aduh, jijik, jijik. Yang bawa? Ah, aduh. Nah, mumpung bahasa Inggris. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Good morning. Pagi. Good morning. Selamat sore. Sandikala. Bahasa Bali ini melenget sih. Cang apalang selamat pagi, mantat ke dini selamat sore takonang. Nah, iya, karyawan kan banyak yang anak-anak muda. Yén nak bajang bahasa Inggrisnya? It is a girl. Bajang? Girl. Adi bang gitu. Saya ci kubu helder. Oh. Helder ci bang tulang tuh girl. Yén nak bajang? It is a girl. Bajang wayah. Girl, girl. Adi dua kali. Bedadong cine bawayah, bebelui bibine kan gel-gel ada nih. Nah, mumpung bahasa Inggris. Yang benyah. Saya di dalam. Saya mi. Di dalam. Indo. Saya di dalam. Indomie. Oh, dia halusan. Iya, mi itu saya benci. Saya kuat. Saya mi. Kuat. Super. Saya kuat. Super mi. Betul. Bunga saya. Ah, kalau bunga mi siapa? Sari. Tuh, saya mi. Bunga saya. Sari mi. Saya pergi bersama Gareng. Saya mi. Pergi. Go. Reng. Reng. Saya pergi bersama Gareng. Mi goreng. Bahasa Inggris apa makanan deh, Bu? Khusus bahasa Inggris saya doang dari tengah di warung. Maksudnya? Bangun kali gaé. Kali gaé. Punya kedai karyawan. Iya, punya kedai. Amplop, mam, jangan. Kerupuk A. Kecabahan. Negaroa. Cablaga di Pengkolaha. Jembarana. Ini Jembarana. Nyanyinan ke Karangasem. Eh, Karangasem halus-halus, pasti Karangasem. Yang terkenal halus-halus. Ih, cangku bungayu di puan. Ngayang sampun ngayang. Wih, ten wénten wédang kang yang téh. Artinya sing ada kopi téh dén kang wah. Ah, kelemah nanti anci sing ada teko apa? Ada sing ada teko? Tuh nak imbuhan tuh. Oh. Ten wénten wédang kang yang téh, sing ada kopi kang yang ten wénten api. Téh dakon anci. Anti ben telun sing teko téh. Karangasem. Karangasem. Ngauhan bidik. Dija. Klungkung. Wénten saking Klungkung. Ada. Ya, kalau Klungkung ber. Ber. Imbuhannya ber. Ber gini. Wih, bersibuk, berkini, berkitu, berjek. Klungkung. Klungkung ber. Ngelodan bidik. Dija. Nusa Penida. Wah, Nusa Penida paling soléh bumi. Soléh kengken. Mamunyin kala di situ. Kengken. Kola. Oh. Kola tu saya. Begitu. Jahe, jahe. Jahe, jahe. Ah, kija. Wah. Jahe tu kija. Oh. Terkija meh jahe, ngalih belung-belung. Oh, ngalih biru, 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 biru tu. Masih ada nak nusu ni. Belung-belung. Biru-biru tu. Ada rumput laut bulung ada ni, wah, ada biru-biru. Eh, nyén mau balik ajak mai ramé gini. Oh, mimi barong, i bapa barong, konyong barong. Sautin, sautin, cang celuluk. Aduh. Makejang dadi barong celuluk sing ada tu. Ah, di barong. Nah, coba. I mimi barong, i bapa barong, konyong barong. Coba cang celuluk. Aduh, i mimi bareng, i bapa bareng, buku onyangan bareng. Ngelek-ngelek celuluk ya. Dadi ngajaran ke Buleleng. Waduh, Buleleng kasar-kasar. Ini semeton Buleleng ada. Keluarnya kasar tapi hatinya kekeluargaan. Kayak gitu. Banyak Buleleng, banyak. Saya Buleleng. Bumi 3 tahun di Buleleng. Wah, woi, Buleleng mulu biasa. Buleleng memang kasar pesu. Tapi hatinya kekeluargaan betul. Maksudnya kan? Kéweh orang sor sige baso di Buleleng kéweh. Kengkelan. Cang mau nengok limang dina. Wih, teras mau pelontos sih pulau ni mai. Ih,